Пенсион фонды дарддӕр кусынц мадӕлон капиталы ӕрвылмӕйон фиддонтӕ райсыныл. Куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕн фадат ис сӕ курдиӕттӕ Уӕрӕсейы пенсион фонды кӕцыфӕнды дӕр хайадмӕ бахӕссын. Ахӕм системӕйыл архайын райдыдтой 2018 азы. Ацы аз та йӕ закъоны бындурыл сфидар кодтой. Ныр уый ӕнцайы ныр 480 федералон закъоныл. Домӕнтӕм гӕсгӕ курдиат бадӕттӕн ис дыккаг сывӕллоны райгуырдӕй афӕдз ӕмӕ ӕрдӕджы мгъуыдмӕ. Фыццаг афӕдзырдӕгмӕ курдиат куы бадӕттой бинонтӕ, уӕд фиддонтӕ сӕ бон райсын уыдзӕн, цы бон райгуырди, уымӕй фӕстӕмӕ дӕр. 6 мӕйӕ фылдӕр хъӕппӕрис куы нӕ разына, уӕд фиддонтӕ фиддзысты, курдиат цы бон райстой, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Фӕрӕзтӕ цӕуынц, мадӕлон капиталы сертификатӕн йӕ хицау чи у, уымӕ. 2019 азы мадӕлон капиталы ӕрвылмӕйон фиддоны бӕрц Цӕгат Ирыстоны у 9530 сомы. Уый сывӕллонӕн фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕры бӕрцимӕ баст у. Ныридӕгӕн фиддонтӕ исынц 190 бинонтӕ. Ӕдыппӕтӕй пенсион фонды регистрацигонд сты 238 курдиаты. Иумӕйаг фӕрӕзты бӕрц сси 11 милуаны ӕмӕ 900 000 сомы. Пайдагӕнджыты удӕнцойӕн ма пенсион фонды официалон сайты сарӕзтой мадӕлон капиталы фиддоны нымайӕн. Уый руаджы алкӕмӕн дӕр йӕ бон у базонын ӕхцайы бӕрц бинонтӕн цас ӕмбӕлы, стӕй ӕмткӕй райсгӕ иу кӕнӕ иннӕ регионы фиддонты нымӕц цас у, уый.